Tabuk khaigina. Unboxing mobile. Unboxing. 12 GB, 12 GB RAM le phone. Marung hasi. Munda. Samo de sobai khai bag khaiya. Beri bag khanja. Khani cha. Maya. Nwng paini diba nwng? Morning ni speaker box ro phaini ba? Yago sabai nwng. Phone charge dong no. Sido. Charge ki charge manwi te type C bai. Ena rinya nai nya je heda sija. Tamo tong. Na holo char nai chukon ta. Kamalghat bo ko phuru mangalak da tam sikamu. Mendra rang ma kate Kamalghat thangka hira. Ready, one, two, three. Phone ta tang ni wan thabari ne komor to hap ni rigna abo to. Nagire tam tamo. Sige phung de, nasjak. Ko, Rex nagire. 8800. Tikam tokho nagire. Grade C plus ni ko. Oh, grade C plus biko hori, grade C plus. Tau main topic go thai hin sini. Go mobile lo. Tei om nailiya mobile nai. O kakan kala sogwi blasa e. Kokre. Moi ko um ayo. Tongni switch khulung hendo ungkul sim ko damage hedba. Kokre kokre. Um ayo ken ka ayo thaske. Da. Aham. Hey, ta tani ya mole. E. Nagire mobile. E tamni phagi ya ko. Tong tho. Ani kan khajar video. Mobile kaham no kuno. Bo kaham no. Kaham no. Oro kaham mano ang se ba camera na hari. Omo sino pharjak ko. Da se mo busuk sa pas. Slani mano ko. Pas le pas ho. Slani mano kaham no. Oro hari. Hili ko le phone egom ko le. Tangre na. An tangre de bo. Phatin ne. Nai ne hing khul gari. Indra. Nahari pura um ayo. Smooth. Khatara na. Indra. Camera sukang khani gena. Ungkha. Oh my God. Ala la la. Sao camera. Oh. Iko 4K. 4K cholibo. Mother. Ei kula. Mora kule. Ingo bwsang bwsang tang da. Sao. Ma bwskango. Bwskango cover haino. Nai nai. Tata khaina gire. Tongori ko setting o thangkhe phunukna. Setting o. Ma thorok khuk oro mano bwkhe sono. Twinya. Go sticker kha buphuru ma swkang abo. Khna soni rok. Khna rok swkang di. Nai nai. Mobile kaham khe swkang mamle tak phano. Mobile kaham khe swkang nai. Nai nai re. Usre se ko je amo romani ko. 12 GB RAM 256 GB da. Ko kana phone kare. Realme P4X 12, 21 ni thing. Iko 12 GB extra. Android 12 mano. Android 12? Omo update. Update. 12 jora na Android. Ui, call lock. Thing thung. Thing tongo. Kore ang side to side video. Kore, ta tang lakana. Yang mole rok. Ta tam mina tang tong norok. Mobile khe kaham man kho do, kaham si mobile khe ekdom pura thas no. Do bwskang tei bangmo tei thas no bwskang. Uko ungkulu simi khe pharijak kom kun bejak kwrwi. Display swlai hana bo. Swlaina nang. Swlaijak ya display.